Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wama kunna ya laula an hadanallah Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa ummatihi al-muti'in al-mujahidin wal-mujahidah amma ba'ad Hadirin jamaah salat isya yang salat juga nanti melanjutkan salat tarawih berjamaah Puja dan puji syukur kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala Yang mana pada malam hari ini Alhamdulillah kita semua dimampukan Allah dalam rangka menyambut seruannya yaitu menjalankan salat isya berjamaah mudah-mudahan ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam mari kita sama-sama haturkan kepada junjungan kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mudah-mudahan juga kepada para keluarganya, kepada para sahabat-sahabatnya dan mudah-mudahan kepada kita selaku umatnya. Amin amin ya rabbal alamin. Hadirin jamaah salat Isya yang semoga dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Bulan Ramadan ini adalah bulan yang penuh dengan kemuliaan. Bulan yang di mana Allah Subhanahu wa taala turunkan Al-Qur'anul Karim sebagai petunjuk, sebagai bayan, sebagai furqan buat diri kita sebagai umat muslim. Di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, Syahrul Ramadan allazi unzila fihil al Qur'an." hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan Bulan Ramadan adalah bulan yang Allah turunkan Al-Quran Yang mana Al-Quran ini sebagai petunjuk Sebagai huda Dan sebagai bayan dan furqan buat diri kita Seyogianya Kita sebagai umat muslim Harus nantiasa Menjadikan Al-Quran ini sebagai tolak ukur Sebagai petunjuk sebagai ahlak buat diri kita karena dengan Al-Quran itulah Allah nanti akan memuliakan kita sebagai umat manusia Allah subhanahu wa ta'ala nanti di yawmil qiyamah bagi orang-orang yang senantiasa menelaah mempelajari memahami Al-Quranul Karim maka Allah nanti akan memuliakan mereka Bahkan ketika tidak ada syafaat Al-Quran itulah yang kita pelajari Akan datang kepada kita sebagai syafaat Sebagai penolong buat kita Di mana Rasulullah SAW bersabda Aqra'ul Quran Fa'innahu ya'ti yawmal qiyamah Safi'an li ashabih Bacalah Al-Quran Karena sesungguhnya Al-Quran nanti di yawmal qiyamah Akan datang kepada kita sebagai syafaat ini kemuliaan bagi orang-orang yang mempelajari dan memahami Al-Quranul Karim. Yang kedua, di dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Yuqalu li sahibil Quran, aqra'u war taqir waratil kama kunta turattilu fid dunya, fa inna manzilaka inda akhir ayat tadqra'uha." Di mana Allah Subhanahu wa taala nanti di yaumil qiyamah bagi orang-orang yang biasa mempelajari Al-Quran, memahami dan mempelajarinya mengamalkan Al-Quranul Karim nanti di hadapan Allah Allah akan menyuruh daripada hamba tersebut untuk membaca Al-Quran bahkan Allah memerintahkannya agar mentartilkan Al-Quranul Karim sebagaimana ketika kita mentartilnya di dunia karena kedudukan orang tersebut yaitu pada akhir ayat yang dimana dia baca jadi nanti orang-orang di yomil kiamah Bagaimana kedudukan mereka, derajat mereka di sisi Allah sebagaimana ketika mereka di dunia itu menghafalkan Al-Qur'anul Karim. Dan bulan Ramadan yang hari ini Allah muliakan karena bulan ini juga Allah turunkan Al-Qur'an, harusnya kita sebagai umat muslim ada respon, ada semangat, ada mujahadah dalam rangka mempelajari Al-Qur'anul Karim. Bukan sekedar di akhirat saja Allah muliakan bagi mereka orang-orang yang senantiasa mengamalkan Al-Qur'anul Karim. Mereka mempelajarinya, menelaahnya, mereka juga mengamalkannya ketika mereka nanti dihidup di dunia, ketika mereka hidup di dunia, Allah juga mereka muliakan. Coba nanti kita lihat bagaimana saudara kita. Akhir Ridwan ini, saudara Ustaz Ridwan ini dulu anak melihat masih remajanya. Waktu pertama ke sini ya. Sekarang Allah muliakan karena menghafal Quran menjadi imam. Ini kan mulianya Allah kepada beliau. Karena beliau mau ada mujahadah mempelajari, memahami dan mengamalkan Al-Quranul Karim. Sehingga di dunia saja Allah muliakan, apalagi ketika mereka hidup di akhirat. Ada kisah bagaimana Khalifah Umar bin Khattab Ketika beliau memerintah sahabat Nabi, sahabat daripada beliau An-Nafi untuk memegang kendali Mekah Al-Mukarramah. Beliau juga bertanya kepada An-Nafi, "Siapa yang kau tunjuk untuk memegang wilayah Al-Wadi?" Maka An-Nafi menjawab, "Tenang wahai Umar. Aku tidak mungkin mengangkat daripada saudaraku." Karena memang Umar perlu bertanya Khawatir nanti yang diangkat adalah saudara-saudaranya sebagai pemimpinnya. Karena Umar pernah ditanya oleh sahabat, wahai Umar, wahai Amirul Mukminin, ati ada nanti ada ada seorang yang pantas untuk menggantikanmu sebagai seorang pemimpin. Siapa? Abdullah bin Umar. Anakku itu, ya tidak mungkin saya akan mengangkat anakku sebagai pemimpin setelahku. Tetapi dia alim dan soleh, wahai Umar. Umar menjawab sungguh begitu banyak sahabat-sahabatku yang anaknya soleh dan alim cukup bagiku sebagai seorang pemimpin kalau seandainya saya sukses menjadi seorang pemimpin maka ini menjadi kebahagiaanku dan keluargaku tapi ketika aku tidak sukses menjadi seorang pemimpin biarkan aku sendiri yang bertanggung jawab nanti di hadapan Allah Subhanahu wa taala sehingga ketika Umar bertanya siapa anafi yang kau tunjuk sebagai pemimpin di wilayah Al-Wadi Anafi menjawab yaitu salah satu mantan budakku Ibnu Abza siapa Ibnu Abza itu Anafi menjawab dia adalah salah satu daripada budakku kok bisa budak kau jadikan seorang pemimpin maka Anafi menjawab kepada Umar karena dia memahami Al-Quran dan ilmu faraid Masya Allah ya jadi sebagai seorang pemimpin dulu itu diangkat yang pantas menjadi seorang pemimpin yaitu yang ahli Quran. Kalau bukan ahli Quran nggak pantas menjadi seorang pemimpin. Kalau sekarang tidak yang penting ada ijazah baru menjadi seorang pemimpin. Walaupun ijazah nanti mau dipikir maupun dari pihak fakultas atau sebagainya. Yang penting ada ijazah. Kalau dulu yang kompeten menjadi seorang pemimpin harus memahami Al-Quranul Karim. mengamalkan Al-Quranul Karim karena sikap seseorang yang memahami dan mengamalkan Al-Quranul Karim Insya Allah dia menjadi orang yang amanah kedudukan di dunia Allah muliakan walaupun dia adalah mantan budak bukan orang yang merdeka bukan dari kalangan bangsawan tapi ketika dia memahami Al-Quranul Karim An-Nafi Al mengangkatnya sebagai seorang pemimpin disitulah Rasulullah Umar bin Khattab menjawab suatu pertanyaan dari An-Nafi dengan sebuah hadis Inna Allah yarfa'u bihadal kitaba akwama wa yadu'u bihi akharin Sesungguhnya Allah mengangkat derajat manusia karena Al-Quranul Karim Dan merendahkan manusia juga dengan Al-Quranul Karim Kalau hari ini kita ingin dimuliakan Allah Anak-anak kita juga ingin dimuliakan oleh Allah Diangkat derajatnya oleh Allah subhanahu wa ta'ala Maka pelajari Al-Quran Pahami Al-Quran dan amalkan Al-Quran. Karena hari ini Allah menghinakan umat muslim karena meninggalkan Al-Quran. Inna Allah hayarfa'u bihadal kitab akwama wa bihi akharin. Hari ini kita lihat bagaimana kondisi umat muslim besar di dunia. Tetapi tidak mampu untuk membela saudara kita yang ada di Palestine. Negeri-negeri Islam lainnya punya tentara-tentara yang banyak. Punya senjata-senjata yang lengkap. Tapi karena mereka meninggalkan Al-Quranul Karim, Allah hinakan mereka sehingga mereka tidak berani melihat saudaranya yang dibunuh di hadapan daripada mata mereka sendiri. Mesir misalnya, hari ini nggak mampu membantu saudara kita. Mereka bikin daripada penghadang, saudara-saudara kita di kamp-kamp pengungsi ditembakin. Di mana saudaranya yang di sebelahnya tidak mampu membelanya. Kenapa? Bisa jadi hari ini karena ulah kita. tidak mau mempelajari, tidak mau mengamalkan Al-Quranul Karim. Sehingga persatuan umat muslim hari ini pecah. Yang Arab ya Arab, yang Suriah ya Suriah, yang Mesir-Mesir, yang Indonesia ya Indonesia tidak mampu bersatu. Kenapa? Meninggalkan Al-Quran. Padahal Allah telah berfirman wa tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu. Berpegang teguhlah kalian pada tali agama Allah Al Mubarak menafsirkan wa tasimu bihablillahi jami'a wa la talinya Allah yaitu kita berjamaah kita bersatu wa la dan janganlah kalian berpecah belah ketika sudah berpecah belah apapun hebatnya kita sebagai umat muslim apapun banyaknya kita sebagai umat muslim maka di mata musuh kita termasuk umat yang hina karena tidak mampu membela saudaranya ketika dizalimi Inilah kehinaan bagi yang meninggalkan Quran. Yang kedua bagi mereka yang meninggalkan Al-Quranul Karim, Allah menyamakan kedudukan mereka dengan binatang yang paling najis, yaitu anjing. Di mana dalam surah Al-A'raf 176 Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Walau syi'na la rafa'nabiha." Sekiranya Allah berkehendak Allah angkat derajat kalian dengan Al-Quranul Karim. Allah angkat derajat anak-anak kalian dengan Al-Quranul Karim. Allah angkat derajat istri kalian dengan Al-Quranul Karim. Walakinnahu akan tetapi ahlada ilal ar. Kalian itu cenderung dengan kehidupan dunia, dengan kedudukan, dengan jabatan, dengan pangkat, dengan harta. Kalian cenderung dengan kehidupan dunia. Wattaba'ah hawa. Dan mengikuti hawa nafsunya, fathaluhu kamathali kalbin. Maka kata Allah, perumpamaan kalian itu persis seperti anjing. Karena mereka meninggalkan Al-Quranul Karim. Ini kehinaan yang Allah timpakan kepada orang-orang muslim yang manakala tidak mau kembali kepada Al-Quranul Karim. Lalu yang ketiga bagi mereka yang meninggalkan Al-Quranul Karim. Rasul mendoakan mereka termasuk orang yang sangat mengacukan Quran. Di dalam surah Al-Furqan ayat 30, di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, doanya Rasulullah Allah abadikan dalam Al-Qur'an. Wa qala Rasul berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rabbi, ya Rabb kami, inna qaum mittahadu hadzal Qur'ana mahjura." Sesungguhnya kaumku ya Allah telah menjadikan Al-Qur'an ini sesuatu yang diacukan. Jadi Rasulullah itu berdoa untuk umatnya yang meninggalkan Qur'an. Maka, saya sangat senang sekali ketika ada DKM, ketika masuk bulan si Ramadan, ada kegiatan-kegiatan buat remaja dan anak-anak, membuat pesantren, kilat, cerdas, cermat, azan. Itu masya Allah, melatih anak-anak kita agar dekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan berikan mereka kecintaan terhadap kehidupan dunia, tapi berikan kecintaan mereka terhadap kehidupan akhirat. Itulah generasi kita. Hari ini kita nggak bisa membantu saudara kita di Palestina karena mungkin kesalahan kita, maksiat kita, dosa kita meninggalkan Al-Qur'anul Karim bisa jadi generasi kita nanti yang akan menggantikan kita. Merekalah yang akan menegakkan kalimat Allah, membela saudara-saudaranya ketika dizolimi. oleh orang-orang kafir. Inilah kemuliaan daripada Al-Quranul Karim yang Allah turunkan pada bulan suci Ramadan. Harusnya bulan ini, bulan Ramadan di tahun ini adalah bulan yang berbeda sebagaimana bulan Ramadan tahun lalu. Ayo jadikan kita di bulan Ramadan ini gemar terhadap Al-Quranul Karim. Gemar membacanya, gemar menelaahnya, gemar mentataburinya, gemar memahaminya dan gemar mengamalkannya. InsyaAllah ketika sudah dekat dengan dengan Quranul Karim Allah akan menangkan daripada umat muslim di atas agama-agama yang lain insya Allah subhanakallahumma bihamdika wa syahadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh